Toeni nje pole pole. Pole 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 pole. Unacheza ukiangalia mfuko wako, sawa? Unacheza ukiangalia mfuko wako. Kuna wale wamekuja kazini, sawa? Unacheza ukiangalia mfuko wako. Huyo jamaa tolewe nje pole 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 pole. Pole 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 pole. Pole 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 pole. Wacheni kumpiga, atolewe nje pole pole. Please tafadhali. Unacheza ukiangalia mfuko wako. Na wewe mwizi ukipatikana utatandikwa. Ukipata mwizi hakuna kuachilia. Ndio kama hiyo nyerega hapa. Na mimi ile kama nini ndio mwanzo atakuwa.
Again, if we do not need to do again, if we do not need to do again, if we do not need to do again, if we do not
Just
Malaika musical band. Umena mikore kweli. Ogina na audio chomso tiro. Ogina. Aya. Negi mekuzo kwenye jodala ino biote mno. Jose. Ida. Happy New Year. Ajanda Ogina. Igeni kabipakedi. Matoka kama manager marwa mabendo sechungi banda kama team marwa malaika. Yunya kanene. Piso mudo na tia lego ka. Tunena kaja lego hutumo suwe ka. Oginya nido do wadi kinika. Piso mudo Giri chako mare Mudo Foundation. 2044 kilo made 10 million. Giri meo sharia kamera president. Kilo made 10 million. Madri Mudo 001. Hindi kore kumoki ina bawafo apari ina bugu wecho bori abrani do ina boda tabo makabo wecho ogina ingije papo penodia ni piso mudu bawo ko manoma mbanu kore manager 001 nari malaika musicals inu mane wa omudo live ajendo
Wako mwenye pili kalo reka kajoera gioerowa. Wamor korgi kabisa nikitfansogi wamor gomu gikini chuth. Sani kaka wasebedo kwa marogi moda na tenya kanita mocha kiga. Ega ma 2023 kucha koreka uono wago tu kaka wangoeni. Chakre kintari kariyo. Wadi yueyo mono jawagi bendo yudi yueyo mate. Wadi yueyo mar 1 month. 1 month. Wadi ugo pabdue mariyo, yani February. Kine kor 1 month. Wadi yueyo ni kete gure doka fans medore ni kenjimo fans medore. Jawagi ni tuje mabiro biro ni tirigi makoro bese dongo. Kwari doka jidi. Kuro dano ni biro mopogore. Alafu prisida sani mialogi kabila mopogore. Very good. Chuna wadinya kawa wachiki Kiswahili. Ogina kapuko timu mano. Adwani mwenye pinyonge. Fasu mago gimenia. Nikeji kisi chuko na dalo dito. Wachi unge dao loka. Waide dao. Unifak na wapango kaka bano. Kendo ndege nitie manyo sa iki. Ndege kamo ni garingo kako gina. Jende ke gitu malaika ingo ndege moro. Ida gipus donjo ndege moro. Super wuru super donjo ndege gipus gini. Wana digi deka. Ini digi deki. Wadi ya dalama Dubai. Wada wabi rubedo kabilo mani Qatar. Wabi ringa Dubai. Kawari wala Dubai. Infaka na wiyan koka pakra nu. Koka pakra. Wan sama jaga di Dubai. Anada telembelegi. Jika nika parga uche bumachi alkasa maji yuweni. Wan dogi anada telembelegi. Wea chumi mano gina. Again gufuni. Gimana yang ni sifat sumagoa. Tano subiruka dia huko. Dia nega no dia dogo sidi. Sani inda tigi bantu misima. Mali wa koko no paper. Tomanu donga tu. Yusi ni jamani cha winyo tume na live on Facebook. Wadi winyo tume na live koro one. Oyaruna wino mishinga. Oyare roe. Hindi kwa kanyo. Hindi ala kanyo. Tuwe kanyo. Uri una jedi. Todela goe. Otherwise ajembo. Uchinga kadongo tuchinga duwange. Uchinga kumara weche manono. Siku nyaki simu. Sikole. Aloma nyama dogo. Koro ginawa choni ajembo. Dikech kalore gi joera wagi. Wachano ni duwe mara riyo wabi ulando kama wachake to Kenya ka. Kwa duwego to Kenya ka wadulando kwa wacha. In fact, ana dinu mbele jogi. Nitie mipira ma Chelsea digo yogi Arsenal mabiro dibede. Hadi England. Barodi yoka modi. Koro ndeka biro uwek samoro kini. Chentari kapara ka chiel. Pabiro di nyaka kabino uni Aston Villa. Ka Laura Aston Villa. Nitie ndega matera nyaka Liverpool. Ka Liverpool. Haka o taxi matera Bournemouth. Adangi Bournemouth ane na one day. Chuji waka Drogba tera ode. Drogba odak kabino uni Norwich. Drogba odak Norwich. Imbi wala lati kibiri yangu. Drogba tera ode. Drogba kudak Norwich. Yudigo England malo. Ogina ni Facebook bana. Ni Facebook ogino sena. No daru timu rigi bondude. Lakini mane mombi ya wacho ni injili nyama yalo kamara mara ni yale. Hallelujah. Ajenda roho dangi microphone kila boy madu. Ndika ndo roho kana. Ogina kuo utoki pesa na wacha mara kia. Kipenya na wacha kia. Nana roho. Karikika tutemane kia. Mombi ya wacho ni. Kila na machia. Roho. Kila na yele. Bas, bale maja yale. Awacho ni ya. Hallelujah. Dala marsiaka. Hallelujah. Reke sakara. Kane wa yuno. Director marsiaka. Hallelujah. Hilo kama chengu msoma mdalero. Ucheng Kane wa dodo. Ucheng Alphonse. Kama dondoka. Wakati tulipata Ucheng Alphonse. Anigele koro. Anan pastor gina. Tohidi lungininga. Reverence jedeke kufalme. An pastor gina. Tohidi lungini. Reverence jedeke kufalme. Kanisa wailu ngoni biabia kakaino evangelistic ministry. Lakini gina. Biabia kakaino evangelistic ministry. Neno gina. Kakuru wadu mana niyo. Adi ikaw nengo na malo. Ay di lunga niya. Ina lochuali mana deko. Ina lochuali ya deko. Adi luwali ya. Na adi. Corona dibero archbishop. Haya. Wawacho ni ya. Tunasema ya kwamba Lema mwalema goni. maombi tunaomba hii. Hallelujah. Rekeseki. Sami windo kawacho jiburukuni kama inti. Ukisikia mkwani amesema kitu pale huko. Mano gino kawacho mano roho emu. Sio gina amesema ni roho imesema.
Hallelujah. Wasa yalo edona. Hallelujah. Bang foresight. Kidana delieli yuti. Kidana delieli yuti. Hallelujah. Mana roho wacha tani. Kidana delieli yuti. Hallelujah. Hallelujah. Hawacha ni anasema ya kwamba pala Marsiaka nyumbani ya Siaya hapa newa yalo tulihubiri mara chungu edona. Waka samaki ikaongea kwa mdomo ya bahari. Lechu wajanogina. Samaki kasema gaina. Jendeke kawa uruchwera mono wako. Kwa kimi unitengenezi unichamu nikule. Agomba kwa timu do. Nini atujafanye? Ya. Wewe wakisho hili mbaya. Ubina agomba kwa timu do. Nini tumefanya imebaki? Malaika ka. Hapa malaika. Kati mara malaika bila hiwa. Wakati tume malaika ilikuja kwa ofisi yetu. Ndio kubwa kanisa. Wamekuja kama roho imetujaza kwa kanisa. Ndio bila magochonge pei. Ndio kuja kapiga magoti chini. Newa yalo. Tuliapa. Maindo golo mwero Kiswahili. Wakaenda kaiba wimbo la Kiswahili. Newa yalo. Tulihubiri. Maindo nwango Kiswahili mwero. Ndio kapata Kiswahili mpya yenye hakuna mwenye ameshatumia. Sama no wero Maria. Wakati alikuwa anaimba Maria. Tudolo no ben. Wakuani walikaa chini. Mawaneno kama Kiswahili. Tukaona pale Kiswahili inaelekea. Wamedolemo. Tukazidi kuomba. Madam the Wakanda. Hallelujah. Hallelujah. Roho moneni. Hallelujah. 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 Kogina roho moneni. Hallelujah. Hebu mialachania. Kwa maana tunasema ya kwamba wana kwa wewe. Sisi tuongea kwa yeye. Wana katiberi na machalane. Sisi tukuwa mtu na mina gani? Tata tadere uguti. Hallelujah. Kwa watu baburia. Ni wacha sai kwa yale wali ngata kubongo. Kati bedu mpo mwana. Wani kichiru moro. Wani kata pol masiti matu pik mikolo golaki. Hata kama pol ya stima ndio unatoa nayo hallelujah. Hallelujah. Kata dunia mara ndio masoksi mbele wako. Hata kama dunia ndio soksi unavaa. Yule. Kwa gunia ndio mata kwa Mana bingine kwa tunasema ya kwamba wani kata sipika mara mgiti. Hata kama sipika tunatoshana na masikio yako sipika. Kata iye marenge na mewache meri wako. Hata kama iye Kiswahili jadolo utungi. Ndio mtungi kwa sababu iye Kiswahili. Ingine ni miaka ya Kiswahili. Iye jana mtungi. Iye ni kukubali. Omera bane wachanga sido gani no please no ichala ngama jodolo ngama ga namdo penye no mera be ingiye ne baba to pone lupe maranga wapenye iye maranga sai ngini jodolo ngama ne ga komoro jodolo chumri to metoka tuchu kore no ne tumo ka dika ngele ga wuotone ka to ngiyo to no ka ibingiyo ka tibe jodolo ibe wa gidiku penye ne ga jodolo neno ina ga jodolo neno madogo wene Jetijirutume karine eno kubane nono. Okane anaona ngeo mona neke ngeo mona kweli duari Yesu. Tigeni yebe wangene ni kugira. Ngeo Takenwane. Ngiyane. Mani ngina tolo diga ngele 1,300. Ngene shana medongo maunge suwero kabuto ni wate 1,300. Kore neka jadolo ngeo chalgime ngeo. Jadolo. Karibu negi maneno madhini. Angeo mona neke ngeo mona kweli duari Yesu. Pinyo rumo. Hallelujah. Hallelujah. Hebu miwachonia. Kwa bado nasema ya kwamba Yesu kaingo. Yesu kiwa nayo. Tukimabu wagionge. Hakuna yale inakustua. Makata gugi ngangini lokacha. Hata kama maubu wanangangini ngambo ile. Ranya beriambo. Mando Kiswahili. Kuro ngangini notramo. Ogine ili mazo Kiswahili. Yesu kunia sae monanoni. Yesu mwana wa Mungu mwanana huyo. Enka ilikode. Kama kuna yeye. Tionge luro. Hauna luro Kiswahili. Ogopa. Luro uoga. Yonge uoga. Eno uoga. Okugopa. Eno uoga. Yonge luro. Hauna uoga. Omioka indiaso. Ndio kwa maana ukiwa na Yesu. Yesu mwananoni. Yesu mwanana huyo. Mauchueka kaburi dano. Aliumba kama mwana wa binadamu. Tokenda dano kaluka. Lakini si binadamu dama imepita hapa. Kiswahili. Neno la Mungu amanya lotie Kongo. Hakuna mwenye anasamalisha. Makataralo waliali alwarao. Hata kama kiboko sunduka matanga sunduka kiboko.
Kama gani? Madam Dagiri amboje de kibe serious. Madam kia Kiswahili. Ajendo. Mananya kadebwa ogonge Kiswahili. Ajendo. Yes. Uone kagi Kevoti Bad. Kevoti Bad. Kevoti Bad nika alafu Jasifio iko ndani ya nyumba. Ronald Jasifio iko ndani ya nyumba. Yes. Alafu uone kagi Iwelo moa kundema pogoro. Uone kagi John MD karibu sana. John MD welcome soma ndugu yangu. Alafu ajendo. Yes. Uone kitimu maduong ma fan ma presinda from Naivasa. Naivasa nika. Christine Atieno all the way from Naivasa. Agustin Owino bendo wuok Dubai. Kutoka Dubai. Nanga kelo na card mara mabiro donjo gendege. Ene ma ore omako na koma gi jaketo kao jakedo dio mako na go mendege. Alafu ajelo. Wani Lydia Atieno. Lydia Atieno from Kitengela. Igiri mia paro na lumano ego chon. Wani ego tutupo late. Tuone nuka jusa mbele. Dingi sinia. Kelo kapu ni wakati mbele. Ilo bami mbele. Ajendo. One kagi mamilu ngone Lydia Atieno from Kitengela. Lydia, welcome so much. Evans and Eva. Pendo wuk Nairobi gibiro ka mago fan mag presina motegno mago ile mwa Nairobi. Alafu koni ni Sedi Wudugunja. Sedi from Kisii ewinyo ko wacho ni ngaki. Ngaki buya bana dia na badara lo begara ya kwana nyanya Rwanda. Karibu sana ya Kisii, karibu sana Wudugunja. Alafu gina uandika kimweshimiwa Julius Omedo welcome so much mheshimiwa. Uandika ki Alfi Wergi Eric Were karibu sana. Mano ni senior teacher Ojiko Boys. Karibu sana Eric Were. Ogina alafu ajendo Samino indabi iwe kapo kabidu wai adi register Ojiko Kennedy Obaro pia iko ndani ya nyumba ajendo wada wanaduk janabi stage waningini wachika puyo maneno kama sungura musiki kama ndovu Koko Entertainment Nyero Company Limited trademark mama wageni uwanja machuo uwandaktuchi uwanja manyiri uwanja tuwa kwa lugha ya Kiswahili sisi wanaume ni madaktari na nyinyi wasichana ni wagonjwa wetu. Kwa lugha ya Kizungu we boys doctors, you girls sick hospital. Kwa lugha ya Kizungu ingine bagi ngine wete kipusi ni mene Jogino Kizungu belani ajendo wana mwanoro janabi stage. Yes, in fact kore ka janabi wako tumsanema yako yawa ogena samajo madam wewe nyako mtu chorume ni bede gikwe iyonga suri chalandi manya ondito indego go kamaji wewe lakini nyoka bochana marmini baya mama choringi weite jiwele mtuini nigo go kamaji bede ichalo shot masa nyodi mobol ne winyo Bembriemos ajendo ogina wada doko janabi stage samajo abiri na ogina ado nyisino nkari ngamuluni Eric Were wodo karibu sana Eric Were wodo kena woniseme karibu sana aso wangi daktari Sajion Aisha Kokelo alafu wangi wodo mesongo milumone Lebon Raybon from Italy mano manager maro Koko Entertainment from Italy branch mar Italy ogina Daki supi mwanani buraji wani yongo ya haya wala kuja nabi stage gabi yuri tima ushu tekia uda wida dara na mokala yora haya Odipo lawyer Odipo bire machine Odipo chakmabuo Odipo chakmabuo Gimana paru arikariga okobo wunburu Okobo ilo na kobo wunburu Okobo na kadesio wuni ya luwe haya wara kwa janabi wara kwa presida tunakaribisha janabi Joy Kingston alama Kingston umina kachukari 1.5 Pura kwa injela over the way hey follow me I'll follow you Koko Entertainment Pro Wadi Jani umana kwa injela hada way come by pay time oh God really wada Hakuna kuna jaweri kolo bio jaweri makuri nginyi hakuna twende kasi kuja ili ni kuita musani Muyale vile chini chap chini ya kadongo alama kama ndogo Buyote maziwa imeganda Jasifio maziwa ya buyote imeganda
Magnum promotion, Magnum ndani ya nyumba. Magnum muda gonja karibu sana Magnum. Alafu gina sana dogo lose. Ndio yote point. Engineer yote point. Karibu sana. Sana brother Winga, welcome so much my brother Bernard. Haya, jo. Twende kazi. Twende kazi. Haya, tunakaribisha janabi. Haya, twende kazi. Alafu pia haya, tunakaribisha janabi. Unaona hizi vitu sasa, unamaanisha muziki bila jasho. Sikia tu vile muziki bila jasho. Twende. So.
Chimeviyo como no chuno noni, onera kiro podangala. Chimeviyo como no chuno noni, onera kiro podangala. Chimeviyo como no chuno noni, onera kiro podangala. Chimeviyo como no chuno noni, onera kiro podangala.
Con
Wideko kama mingeni galagala. Wideko naga mingeni galagala. Wideko kama mingeni galagala. Tano kita poya mingeni gimatima. Tano kita poya mingeni gimarisha. Tano kita poya mingeni gimatima. Tano kita poya mingeni gimatima. Tano madatu kudimi geni ya makuata. Kite madatu kudimi geni ya makuata. Tano madatu kudimi. Kite madatu kudimi geni ya makuata. Tano madatu kudimi geni ya makuata. Kite madatu kudimi geni ya makuata. Ojo wideko naga mingeni galagala. Wideko era mingeni galagala. Wideko kama mingeni samagala. Wideko kama mingeni galagala. Wideko naga mingeni galagala. Wideko naga mingeni oyo. Tano tito toya mingeni gimatima. Tano tito toya mingeni gimatima. Nana madako kudimi ngeni ya makuana. Kinde madako kudimi ngeni ya makuana. Nana madako kudimi ngeni ya makuana. Kinde madako kudimi ngeni ya makuana. Nana madako kudimi ngeni ya makuana. Pale
Destiny
winjo, hey winjoga, hey winjenda, hey winjoga, mabare banja, hey baroga, mabare banja, hey baroga, hey winjenda, hey winjoga, hey winjenda, hey winjoga, mabare banja, hey baroga, Samora, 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 that's the Pachame, Samora, Mama Pachame, Samora, Mama Gumi, Samora, Mama Gumi, Samora. You didn't know why you're Kamora. You didn't know why you're Kamora. Nana Junayo, Magasamora. Mama Junayo, Magasamora. Nana Machae, Samora. Mama Gumbi, Samora. Mama Gumbi, Samora. Hiya!
Ipokino kokendo kumama Chuyayo magasamoro Chuyayo magasamoro Lando machale samoro Lando machale samoro Lando machale samoro Inena kumega samoro
mama, never gonna do what I do with the mama. Oh, since you look away, get a more wonder, you put on my baby. Since you look away, get a more wonder, you put on my baby. And it's like you look away, never meet. Get a more wonder, you put on my baby. And it's like you look away, never meet. Get a more wonder, you put on my baby. You can have a baby day, give mama job, but look at me, can't mama again. Give him a chill of a book, a pink and a money again from Masana. You never you can have one day. You never you can have one day. You never you can do your thing. You never you can do your thing. You never you can have one day. You never you can know never you can know and you can let you say and I said it'll carry to be a good yes you let you say and I said it'll carry to be a good yes you would hear okay no Nana paridi na yirikeno Jubiliero keno Nana paridi na yirikeno Lakini todoko kutala Wala salo saya Lakini todoko kutala Wala salo saya You don't go to the kitchen. You get very jungle, but you know you are. You don't go to the kitchen. So you get very jungle, but you know you are. Oh, so you didn't remember. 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 So you didn't remember.
Udah kau jujur, kau tanam begini.
Won't
you got to be with you. You got to live the two. You got to live the two. You can have me one. Sleep in the gigi. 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 Get a mic in there. Sleep in the gigi. Mic in there. Sleep in the gigi. Set your mother. Sleep in the gigi. Set your mother. Sleep in the gigi. She begin to declare.
Kisumu City, Inda Dogo, Siaya Kababa, Inda Dogo, Guri Pacho, Inda Dogo, Itaru Sina, Inda Dogo, Dogo Kamba Kambo, Inda Dogo, Ababone, Inda Dogo, Sudan Juba, Inda Dogo, Sudan Juba, Inda Dogo, Inda Dogo, Inda Dogo, Welo chalanga ma epolo ajendo dina mai sabana wacha kisungu. In fact mai sabana ko fats magu kumara mora nitiwa indika warigi wasunde warigi warepe warabu bijo warabu kagiru warepe wanigi Sudanese, as one Sudan, Mamilambo, one Dubais, one Qataris. Otherwise, agenda. Priscinda, I want to tell you one thing. You are talented and you go far. Very nice. Because you have a call and your creativity, Priscinda, you are talented and you go far. Otherwise, you know, because otherwise, ingeni kisere kuma magnum nitie magnum promotion mana magnum iluni promoter tuchake neno kuma iluni jagwa senior promoter tuchake nwango dasifuyo tuchake nwango dasifuyo promoter asitako nwango zedi promoter zedi wudu wuja zedi wudu ngini asu kilido boss kilido Liuda evanya wuja ido kutako nwango evanya baka nika jiro ngini baba nika hapa bada bedoso bilo kukumoto chake bada evanya wuja bedoso kukumoto Chairman Maruo Chemanono, in fact, yes. Baba choni kabila te iruto maneka warwako kabisa Priscinda okmiel gijulu wukende. Inda imielo gijulu di mopogore. Anmine gani anmuhindi, bata koni kingia bata koni. Koni muhindi, koni murabu. Manele hapo jindi. No, gila kwa hundi. No, mani me. Ankingia kao kime. Baba penya ne. Ati koni muhindi, koni murabu. Ajendo. Wani kage joma nyako penye neto jindika nikechingini siyako tingudaudi moko makone kikocha banalie wapi makofi ya wakibuu ndani ya nyumba jo kibuu manika Yesu unaona makibuu wako ilo kinukuyu haya wapi makofi ya waluya hapa waluya wewe haya wapi makofi ya watu wa Kisii manika watu wa Kisii wewe umelichanga wakisi wako ili nikumora mora. Wapi makofi ya Wakamba. Hapa sasa imebeba watu unaona tu. Wapi makofi ya Masai ndani ya nyumba. Peja wasoba, Masai unaona huyu anafanana na Land Mama inamaanisha Wasai wako. Peja wasoba. Wapi makofi ya kwa soma dogo juluya. Asipo kiongozi. Majabo biori. Kuna penjinia, Migori County. Bongoli wani kijo pejane sobano. Pejane, vina ini mipejo gini ya. Wapi makofi ya wasoba? Wana kwenye luga ni soba na soba jao mabei County. Otherwise, wataka penkendo. Wapi makofi ya Wameru ndani ya nyumba Wameru.
Wapi makofi ya watu wa Kuria? Wakuria ndani ya nyumba wa Kuria. Bwana ukija Kuria. Umanogea welo, wanaroginia welo. Asikira kina welo. Ili kwa yao si. Madai ni mulale kadogo yao si. Haya, mulale ni wingi kwa yao. Wapi makofi ya watu wa Migori County? Jo Migori Malika, eli jo Migori. Wajani gani Siaka. Jomoko wa Migori bilo kunyo golika. Moko beni lupo koni. Moko beni tutu yumu pogore koni. Wadupo wajo nyansa. Wanuane. Wapi makofi ya watu wa Migori? Migori. Ine noka gintie. Wapi makofi ya watu wa Omabei County? Omabei. Wapi makofi ya watu wa Kisumu County? Kisumu. Wapi makofi ya watu wa Siaya County? Siaya. Ganabia. Ajendo amor gija Ugenya. Ugenya mwenye wala presinda amor kwa kabisa. Number 1. Gimanja kami amor gija Ugenya. Kineno kemuti mbayado. Kitkaka wachoda Ugenya. Tima choni amor gija Ugenya. Kemuti mbayado. Ugenya ngamo kinal pejo yo. Ugenya memori. Nidi wabi kamori dwa pejo Ugenya yo. Ine kemuti mbayado. Kidwa kera kumora mora. Mungu kodiligo. Kodilu. Kepodo. Omero diligo. Erikoda gisimite. Simiti makimono to inme chinguri muko. Haya, ajeno. Yes. Dumata mawacho nija Ugenya. Onge kakina lope nija Ugenya yo midi. Mane lal. Chalane kimakora ja sigome. Koido wapeja yo madi. Katieno madi masiro. Iwije kaka ja Ugenya pimoni yo. Pejane yo madi masiro. Apenye huyo. Ide nade. Abe omego ikwayo. Utogori kure. Utogolaka dendora di masiro katieno. Iya kadem walo kore gocholo guru. Dendora di masiro. Abe nyiga kadem kono be podu siasa ringo kanade. Madi ngeni puku wacho niyo. Ja Ugenya puku koniyo. Podo penji mnaka beyae. Penji wacha goku beyae. Kadem kono penji wacha go. Dogo baba mingeni pero makuigi. Iwi dogo porgi siro baba. Baba mako. Oga noksa siro. Kosogin begi balo. Ngeni bado podi penjo yo. Kosogin begi balo. Dogo ero baba. Giero baba. Gengi baba. Iya makure didi kanye. Kadem kanyuwa. Kadem kanyuwa ko cholo guru. Edo tubi toinga. Komugi na korkoja. Augina sanyo kuitire gini Allah makoto. Yoita neno kuwako ida kubiro gocho kono nyo kademu nyo maliwero. Wajo mabe. Ngani baro podi ya ugina puko kodiyo. Yani gibiro wacho kuraki aluwero uga bonyo. Ngeno ketie mbaka ine wangayo. Ketie mbaka ujo maliwero bonyo. Ngina piku bangi. Yana mina na wangu wenga koni biliwa mwanu inda. Ina mawunya ndare. Kweuga wina lawi. Mani ngini puro bako mna inda. Ukeuga katbigi. Ukeuga kola la maze. Ina mina no. Ida. Oro wako jitenyeja neno kumiele kulo no nyaso. Ida to eroji. Ero komano gaidi. Oera takofashi mage. Nana shipene duto. Ani luo kaka no duworu. Ida duworu. Ano duworu. Dala wa numualo kono. Ina na ora mukalo kumualo mune kalo kamutu wa mega kakulo. Ya nani wendo kwenguka. Kakulo. Ani kuita penyinia. Ano adi korgia nyango. Onyango bade bunde. Mano kisega kalo. Kineno yomi wega kumwalo kama kulo. Kulo nutiega no. Kamina no mubarega konga. Mano yono ni weyo. Idole do kanisa. Kamina no mile mena no. Iwe ndara manda okona. Katuli kuso pefa. Ijalo gimikalo ko pefa. Iwe pefa gi. Tidi gadea. Ijobo mumwalo. Tiri doriga olo. Iwe ndara migo ega matafare. Mano bedi weyo. Idi adiaka chiki koni. Tiri doriga mumwalo. Mano bedi weyo. Mana asaka dolala kiboy ko tokodi. Mani saka lo gadala kibuyeta. Ichala ngamedi ka woni Ugenya baso besu. Mano bedi weyo. Idi adiaka jopurga daraja. Dara mena na mawo yo holo. Ugina wewe. Wapi makofi watu wa Ugenya tafadhali? Wapi makofi watu wa Ugenya? Ndi direction makubali chimo yuti. Ilalu fukija bungu. Ajendo kidwa Ugenya koma wodi. Nyiri nigi tabia mapogoro. Kidwa Ugenya koma wodi. Ngeni kana jama chuo nitie mulworo nyi. Wewe bodo Ugenya. Umera. Wewe tipo kimeto Ugenya pino. Kijana hati nino. Okunya bedo pi tulonyuru. Ajendo. Bine no kigiro. Ajendo. Timno roayo. Kora jani neno.
Gimano na kon jini nitie kana chuo, nitie chuo muluoro nyiri. Ito kata wanyu kelo ne nyako. Nyako chako mne wuotha oko sem. To ng'ato bende nyalo semo ni nyako chiegi ng'ato sama tibedo go pita eno wadu monyuolugo. Owadu yudo kinyombo. Kora ni kodonyo kako moso yuore kende. Giweche mabuke dhoge dhako ne dhi adhiya. Odonyo to mosi wadwa. Ide nade baba. Somenyi warwa kidalaka. Karwa ka diniti yuora weche ng'eny. Dala waka weche ng'eny diniti. Owadwa ni onge dhoge. Kajo chilwa diani jo kumolo nyocho lal kati ange nyathiwa ni. Ingeni nyako ni si kawi ya chicho nito ngani mamanade. Kajo chitu urubuko mondi. Kajo jotu mondi ka nyathiwa ni emikeso nyinge. Nyathiwa ni olgi wache gwengwaka. Aya gwen Sofia nyola ka. Tuon. Nyathiwa ni emiyango. Nyaseme kano aka ngamanori ya nyaseme. Ingeni bano wadu ubedo pinyiwe no supporti. Aya ngamanu gole jagemka. To nyako bwai. Donga nyako bwai wukadi dhilo kuleuni. Kaka na obi gibesen mama wa. Ambi ugea uwadu. Nyako bakina semeni. Bakini bondi nyeni. Ina bondi nyeni. Yani eno wako yuwere. Saweji ni duty dala waka. Mae mamiyo. Kinywa mamisungu. To hini kituji mayote gweng. Niketi ngama sebe hongi. Gana wacho kisungu hongi. Misungu kaja ugibiro hiri kata kodhiye kulono. Pidina baka watabasane. Hini nane. Ngane kweli ne okowindulu. Hizi nane? Okowindulu. Okowindulu. Ilo gona nyako mutegina yo, nyako mutegina. Gini wachodonge. Otherwise adiano osoko kuja. Dumota mwategedeke mfalme. Ngine nuna kumoroka mapia. Iwaji kino misungu. Kikeno misungu ngamanya losa muombe. Nikinyungu enkamo na mose mania. How are you? Nemo Kwame? Kutika how are you achuru? I'm fine. Wachuruma. Do not want to get on my children. Your maturity will ruin you. My mama was a chamber voice. Near Uganda, Makiaka been working this room. I don't need to remove. Yes, what I do. Nitin Yako, Mawangatek, Maganakichako, Nedwell, any work on it with Kisera. Tuwina minaka otalko di maka kichako kode obe. Niti ndako magina na nyukume ni madam maduwari. Kata kichako ne anwe nambadi. Chala gimela anja hapo kode chaki peja namba. Iwine kaka nyako wachoni. Peja ne namba. Ebe. Kamilu umuni jaberi kaya kule. Nilo pogoro. Maa nyako mawangete. Gani ngini ya wadiki muluwara ube. Luonga. Ebe. Ilunga ni jaberi nado. Inge akani swali. No, ipo ile jaberi inge anade. Unaniita jaberi. Si uniulize jina yangu. Mimi naitwa Vero. Sawa. Hiyo mama ya jaberi achana na mimi naitwa Vero. Okay, sawa Vero. Yeah, sister, what is wrong with you? Okay. No, nini unataka? No swali, nini unataka? Bali gani nako ni utu ipaka kitaki. Umako nongi wakana gibi chagere. Nini unataka? Chagere nini MC Marina. Tebe. Ito nado. No, apengi. Kaka biti dwara ningeyo nade. Ingeya ka, ingeya. Ano kangeyi, ana MC Mar President. Tukai MC Marina, kochuna kango. Ana MC jeni. No, ana fan Marina melo ina. Koro ini kai MC ne, koro mando konya kango ana. Pero ni MC no. Waningo beni approach. Wanino nani approach? Das, toniti nyako masero yo. Meni kidanyo kume. Chaka peja, madam. Musa kini musino na kaka jako giri upogole. Tebe. Wachane. Ito nado. Adi mabero. To ilu ngenenga. Ilu mani Vero ni katieno. Veri jabel jituro. Anya game. Kini wadakwa bwai. Awan jodak. Wadakwa bwai. Nya game wadakwa bwai. Iya. Tepinye niya. Anadaka Demri Public. Kade mange aja kalo gakone wakalo gibabu. Ike kade. Okine kada namba nyusi kuna kina goji kita simu. Namba masimu. Anya lama mi mara wadwa. Mara tu nisani sima no lala. Tuka kuchodo mwori mdao. Abiro ikona ni dwaro Vero. Abiro huyo kodi. Ibe no siye pa. Tunyo iya. Sawa. Pwaditi nyaka ngama di chua mabende mono nyako do nikuome. Nyake maduare. Takodware nyako. Waluolo. Nitie no mali chuo manyako. Okay na. Oyiri kusokoro wapete. Nitie jo machuo mang'eny moluoro nyiri. Maka nyako chakore ni yawa idhi nade. To ida chalgi migwela ne anuwoi.
Ine kaka yewuoyi moko gine gi nyako. Koro ine wuoyi, an wuoyi, koro in nyako. Ine midwa dwaro namba mar simu. Wecha tichako nang'o ya. Wecha be jaka. Dong nyako nyalo gwela ni. Baba kata wuo ne. Nyalo gwela. Idhi nade? Adhi maber. Iwu monego andisa manade yawa. Ibe ya. Iwuono kaje. Rejasema. Agwe nginyongo. Mai nego twech ya. Iro kamana. Napenyo. Omera nyupogore. Ajene nyupogore. Napenyo. Toni. Bado uwi manunurega ma. Poki neno. Bana nitie wuoyi makata wae gitero ne nyako. Togi no wachako atema ne gini. Ma wuoyi. Mama ne wuoyi. Chaka ne gwela. Baba. Iwacha ne jaber. Idhi nade? Adhi maber. Napenyo. Inego twech manade yawa. Iro kamano. Asingeni yawa ingemande sa. Podi nena gi kanye. Igin ala bagi kiwinjo ka luongi. Di lawa. Kaya mi gwela. Yan ba gweli? Iro kamano. Napenyo. Okay, kung na muna may simu. Okay, Sima na narepo. Kodalino. Okay, okay. Yan ko niya. Wapi makofi tafadhali, wapi makofi. Omera nyupogore. Ajano, wada na mrokonyo piny ni kaka koro wagocho kawuono mwisho ni. Wan koro gisani wadhi yweyo mar 1 month. Yes. Dwe mar achiel wadwa yweyo 1 month. Waduogo dwe mar ariyo. Lakini 1 month wayweyo no, wadhi dhi e piny mar Dubai. Kaka inyalo luongo ni Qatar be wadhi. To wadhi sana Dubai. To Qatar be wadhi. Wadhi Dubai gi Qatar. Abiro telo gi ndege nikech ndege abiro wuok chieng' tarik 11 awuok gi ndege. To ndege no kawuogo tabiro lor e piny mar Golgotha. Adhi neno kama ne Yesu wuothe. Adhi Golgotha, ka Golgotha adhi Kapernaum. Ka Kapernaum adhi Jo-Galatia. Abiro moso Jo-Galatia adhi dala Daudi. Nyakwa Daudi manodong' adhi moso. Ka to adhi go pole ne wuod Goliath. Mane Daudi ogoyo malit ka jopiny neno gi wang'. Kendo inda mokwongo go niero kamano janabi kuom chuny mitimona mar yudona tiket matera go dala gi Goliath. Adhi timo mos ne nyithi Goliath mane Daudi ogo wuonegi. Kanyo ka adhi wenegi 3,000 mano ma ging'iyogo gimoro. Kanyo adhi kamiluongo ni Jo-Korintho adhi nindi achiel to kiny gokinyi koro nyalo dhi tim Jo-Lawi. Ka tim Jo-Lawi taduogo Qatar. Ineno kapok Qatar. Kapok tim Jo-Lawi. Manago ng'ane Mathayo. Dala gi Mathayo joma nodong' nyithindo adek kende. Nitie wuod Mathayo maduong' to gi nyamin Mathayo. Koro kichak idog idhi piny mar Galatia. Wan gi nyithi joka ng'ane, nyithi Jakobo. Joka Jakobo pod nitie. Joka Nebukadneza. Mera inere ya boye ni kori pejo gi. No, kana budi. Koro Nebukadneza go. Ajano. Kaya bere mo so kaya. Kaya emo mo nyilo kinali orita le mi monyothi. Yonga sura ilmi wodo nyole. Nenye njalege sura. Wadwa mi ojogi program manaka kwa sewa cheno. Wadwa ni wadwok janabi stage. Ina wunya ndare. Uchako chwa chum matek. Udina nyisi ni yangu. Kaya toka chopo kaya maduro no. Mabele. Anabi uwoka gindege tadi sori. Karungu. Alafu kinyi. Tacha kopanga program mar mondo e piny mar Dubai. Ogina wewe ya. Mane buyeta mokeuru Saraj. Then wan gi team moa e pinje mag piny Naivasha. Wan gi jowa moa e team Naivasha. Kapok donjo Naivasha. Jodala. Warga ngamlo ni bari were jako gelo. Mane gini konja gwe kabisa. Bari karibu sana. Then wan gi Ben Adija. Ben Adija wuok e piny mar Dubai. Ben Adija karibu sana ndugu yangu. Then awacho ni wan gi Christina Tieno mowuok kamiluongo ni Naivasha. Alafu Agustin Owino from Dubai.
Kaso Lydia Atieno from Kitengela. Evans Togi Eva Uyok Nairobi County. Alafu gina Rubabetu Baratari. warika gi Eric Were Wurbondo. Keni wodi seme. Karibu sana. Aswani gi doctor. Dr. Sajon Isaac Okelo. Karibu sana Warika daktari. gi Mheshimiwa Julius Omedo. Karibu sana. Bi Alfi. Karibu sana. Manigiri Koro Senior teacher Ojiko Boys. Thank you very much. Karibu sana. John MD. Tunakaribisha janabi. Tunakaribisha janabi tena endelee mbele na mishiki. Alafu tukirudi tutaongea lugha ya Kispanish. Upamo konzi. Upamo welcome hudala. Twende. Video moja ndani. Kicha. Wakijana samigo kwa chugulu kukene inikanye. Makogi kashiriki kwa chugulu. Manga manonyo nono. Manga makwe kono anjelo. Givije. Yani kule kwa penjo kwa chugulu kuki. Gini. Kicha. Ready. Kicha. Ina wina daleko. Well. Muziki pole. Muziki sentimental.
lura mosca di medo ciucchio pitina. Yogi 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 lura mosca di medo ciucchio palala. Yogi wangi tek yogi yamba duwa palanga. Yamba wangi tek yogi yamba duwa palanga. Yogi wangi tek yogi yamba duwa palanga. Yamba wangi tek yogi yamba duwa palanga. Yogi wangi tek yogi lakini chapu hipo. Wando wadaki kweke noyero chapu hipo. Wadaki kweke noyero chapu hipo. Mami dino yitine we cheki go chapu hipo. Yamberi dino yitine we cheki go chapu hipo. Tuji dino yitine we cheki go chapu hipo. Wadaka chana keno timo kiwa chapu hipo. Wanuga punya jawa keno sodo yime chapu hipo. Punya jawa keno sodo mele chapu hipo. Akodi wati mogi wa keno sodo nyime chapu hipo. Wati mogi wa keno sodo nyime chapu hipo. Idino we cheki go chapu hipo. Ya peri dino we cheki go chapu hipo.